Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e kantirongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Maina salantio na·simang ia channel-oniko mingsingbegipa actor actress-rangni janggi tangani gimin niksona gita man·enga. Da·alo na·simangna anga saksa mingsingbegipa actor-ni janggi tangani gimin ia video tariatna gita am·enga. Na·simang thumbnail-o nikaon aro photo-ko nikaon na·simang ma·sigen ia actor-ara sawachim. Aro ia actor-ni janggi tangani gimin anga video-ko tariatmanahachim. Indiba ua video angni tariatanio chu·gimik ong·e anga talata dongjani gimino bang·bata manderangan chu·ong nikja. Uni gimino anga ia video-ko pil·tai na·simangna tariatenga. Ia video-ko bon·e nibo, unode na·simang ia actor-ni janggi tangani gimin ma·siratna gita man·gen, uni janggi tanganio maikai uara janggi tangaha. Hai da·o joljol uni janggi tangani gimin knae ra·angskana. Ia actor-ni bimingkon Akshay Kumar minga. Uni atchiani bilsiara 1967 bilsini September 9 tariko Punjab state-ni Amritsar minggipa songo atchiaha. Ia 2020-o uni bilsi 53 gapaha. Biming chong·motko Rajiv Hari Om Bhatia ine minga. Poraiani Mumbai Guru Nanak Khalsa College-o poraiachim, college-ko ma·chote re·jaha, drop out ka·aha. Kamde actor, film producer, presenter, toromde Hindu. Somai man·an salo uni namnikanirangara music knana, volleyball kal·na, cricket kal·na, song·a chananiko dakna gita namnika. Bilsi gimiko uni income net worth-ara 325 million mangni gita man·a. Mande changroaniara feet 5 inch 11 ong·a, jrianiara 80 kilogram ong·a. Uni pagipako Hari Om Bhatia aro ma·gipako Aruna Bhatia aro nogipa saksa donga, uni bimingkora Alka Bhatia ine minga. Ua saksa Punjabi family-oni ong·a. Ua dambeoni namen sports-na interest ong·gipa saksa ong·a. Indiba ua poraina gitade dakpile interest ong·jachim. Indaken ua college re·aniko dontongaha. Aro an·tangko martial arts-o, jeko agangenchim ong·ode dakgrikani bidingo napatchina gita pagipako mol·molaha. Pagipa uni mol·molaniko knachake, uko maikai tangka save ong·a gnang ba komiao Thailand-ona watatna gita man·gen chanchiaha. Maina Thailand-osa mangmang ian dakgipa class-rang dongachim. Uandake ja·mano uko Bangkok-ona martial art-ko skie ra·china gita watataha. Aro ua bilsi 5-na kingking Thai boxing-ko skie ra·aha. Unbaksanaba ua bang·arangkon skie ra·na gitaba man·aha. Thailand-oni re·bapile ua kam ka·na ine Kolkata-ona re·baha. Uni ja·mano ua Bombay-o dongkame bang·a dambe manderangna martial art-ni gimin skie on·aha. Dakgrikani bidingo bang·a chadamberangna skie on·skaaha. Aro ua saksa martial art-ni master ong·aha. Uandake ua saksa namen dakgrikani bidingo manderangna skie on·giparangoni saksa skigipa ong·skaaha. Indaken ua pangnan skie on·aniko dakrongaha. Uni jawilwato kam ka·anirangko da·o niangskana. Ua 1991 bilsio Shanti Priya baksa Saugat film-o kal·chengaha. Ua bang·a film-rangon kal·aha. Uni kal·gipa film-rangko mitamrangko janapatna gita namnikenga. Uarangara Kesari, Housefull 4, Entertainment, Hera Pheri, Rustom, Padman, Rowdy Rathore, Baby, Khiladi 786, Boss, Ajnabi, ia film-rango kal·aha. Ua ia film-rangosan kal·aija, uni film kal·anirangde namen bang·a, indiba anga gimikkode iano janapatja, mitamrangkosan janapata. Uni film kal·aniko agangenchim ong·ode gimikmang total 152 mangni gita gapa. Film kal·anio uni award man·anirangko da·o knangskana. Uni award man·anirang nambegipa comedian actor ine Garam Masala film-o kal·anio 2006 bilsio man·aha, aro National Filmfare Award-ko namgipa actor ine Rustom aro Air Life film-o kal·anio 2006 bilsio man·aha. Ua actor-rangni gisepo saksa mande skana ka·sagipa aro dakchakna sikgipa ong·a. Ua namen manderangna dakchakanikoba on·enga aro manderangna pangna jolnan ka·saanikoba mesokenga. Ua film kal·anirango romantic aroba comic, inenbani agana comic role-rangosa kal·na gitaba biade namnika aro pangnan ka·saani gimin tarigipa film-rango kal·an baksana manderangko maikai ka·dingatna gita man·gen, ian dakgipa film-rangosa kal·na gita namnikbata aro ian dakgipa film-rangosa kal·aba kal·bata. Manderangko kusi ong·atna gita aro manderangko ka·dingatna man·a gita ian dakgipa rorangosa ura kal·na gita namnika. Uandake na·simangba uni film-rangko nigenchim ong·ode nikna gita man·gen, bang·bata somoion ka·dingani aroba ka·sani dakgipa film-rangko kal·bata. Uandake na·simangara Akshay Kumarni film kal·anirangoniko badiako namnikpaa, na·simangba comment-o janapangpachina. Aro Akshay Kumarko namnikpagenchim ong·ode Akshay Kumarni film kal·anirangko aro uni janggi tanganio na·simangara uni maiko dakaniko na·simangara namnikpaa, iakoba na·simang comment-o janapatpachina na·simang sakantikoba angni mol·molani. Degimin da·ode uni janggi tanganio uara sako bia ka·aha, iani gimin knangskana. Ua 2001 bilsini January-ni 17 tariko saksa actress-ko bia ka·aha, uni bimingkon Twinkle Khanna minga. Iaban saksa actress ong·a, bang·bata manderangan uigen anga ia actress-ni janggi tangani giminba tariatmanaha, na·simang check ka·e nina gita man·gen, angni channel-ona napaenbani video-rangko check ka·e nina gita man·gen. Uamango degipa sakgni donga, depante saksa aro demechik saksa donga. Degimin iarangsan da·alo na·simangna anga ia video-o mingsingbegipa Bollywood actor Akshay Kumarni janggi tangani gimin tariataha. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, mikkangchiba ian dakgipa video-ko nikangkuna gita man·gen. Ia video-ko chakchike knatimahanina aro niahanina sakanti sakprakon mitela. Ia video-ko iano dontongaigenok, sakantinan bye bye.